لمن كان يرجو الله واليوم الآخر يسر وذكر الله كثيرا. Yang maksudnya kata Allah sesungguhnya bagi kamu pada diri Rasulullah itu sebagai model ikutan yang terbaik, yaitu bagi orang yang senantiasa mengharapkan yang dikerjakan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan balasan yang baik pada hari akhirat. Serta dia sudah banyak menyebut dan mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan jemaah yang dimuliakan, segala orang ini memberikan baik bagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sentiasa berhadapan dengan ujian, cabaran dan tekanan hidup di zaman beliau. Namun Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan jihad dan pengorbanan yang ada padanya, pengorbanan yang amat tinggi yang ada pada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, mampu dia menangani masalah yang berlaku pada dirinya di dalam mempertahankan agama Islam dan mengajarkan kesetiaan. Maka umat Islam ini perlu menyadari bahawa dalam kehidupan mereka tidak ada konsep pengorbanan yang perlu dijadikan sebagai suatu pengorbanan yang perkara yang mesti diperjuangkan dalam kehidupan bagi melayani diri mereka untuk mendapatkan keridhaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang dimuliakan, pertempuran masalah hak dan batin adalah suatu ujian Allah. Ini adalah kerana kedatangan Islam itu adalah untuk menghancurkan dan menghilangkan kebatilan. Berdasarkan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. Sallallahu alaihi. Yang maksudnya kata Allah, telah datang kebenaran yang Islam dan kita berkata perkara-perkara yang batil, yakni kufur dan syirik. Sesungguhnya yang batil itu pasti akan hancur, pasti akan lenyap di sisi Allah. Lantaran itu kami maksudnya untuk melihat Islam itu dimuliakan dan dibenarkan, mengatasi kepercayaan dan cara hidup yang lain. Maka umat Islam perlu sedar, umat Islam perlulah sanggup bersedia untuk berkorban demi Allah, demi agama yang suci di sisi Allah, yakni agama Islam. Dan bahkan kalau kita memikirkan firman Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam surah Al-Hujurat ayat 115, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. صلى الله عليه وسلم. Maksudnya kata Allah, sesungguhnya orang-orang yang benar-benarnya beriman adalah orang-orang yang percaya kepada Allah dan Rasulnya. Orang yang percaya kepada Allah dan Rasulnya. Inilah kata Allah, orang yang benar-benar beriman. Kemudian kata Allah, mereka terus percaya dengan tidak ragu-ragu lagi apa yang diperintahkan oleh Allah kepada mereka. Serta mereka berjuang dengan harta benda mereka dan jiwa raga mereka pada jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Allah, mereka itulah kata Allah, orang-orang yang benar-benar pengakuan iman di dalam hatinya. Dan jemaah kita mengerjakan justru pada hari ini memang jemaah berada dalam artian mudah-mudahan kita benar-benar mendalami dan menghayati hakikat korban yang sebenarnya. Bagi orang yang mengerjakan haji, beruntunglah mereka dijemput oleh Allah menjadi bersama Allah pada tahun ini.
Berdoakan mudah-mudahan seluruh umat Islam yang mengerjakan haji pada tahun ini mendapat haji yang mabrur, yang diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan bagi kita umat Islam yang jauh daripada Makkah yang tidak sampai di sana pada tahun ini, kita cuba menjalani akikah korban. Allah hidangkan kepada kita yang pahalanya diganjarkan oleh Allah bagi orang yang mengerjakan korban keampunan, disucikan dosa-dosa. Jadi cuba kita mengharapkan mendalami hakikat korban. Kalau korban itu bukan sekadar kita memanggil korban, menyembelih lembu, itu hakikat korban. Sebaliknya kita bahas mengajak ketentuan korban banyak korbanan. Selain daripada yang dihindarkan pada hari ini, itu hari Tashrik 10 hingga 13, iaitu korban binatang bagi menyucikan dosa-dosa kita. Korban buang negeri, korban tenaga dan sebagainya demi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selain daripada itu, korban untuk berhijrah kepada Allah, yakni korban membersihkan jiwa. Kerana jiwa kita ini, kalau kita lihat acara ini, pergolakan bersama akal kita, pergolakan bersama kita ini, banyak kita lebih kepada ta'aruf, lebih kepada pergaduhan dengan politik dan sebagainya. Mereka seolah-olah mengata membenci sesama sendiri. Sedangkan di dalam hati kita itu pun ada yang perlu kita ubah, yang perlu kita pahami. Kita faham atas politik pemerintah kerajaan. Sedangkan dalam diri kita pun ada kerajaan diri sendiri, di mana hubungan antara akal dan hati itu juga perlu kepada pemikiran, pengorbanan dan kebenaran. Di mana sekiranya hati kita kotor, hati kita tidak bersih, maka kerajaan diri kita, tubuh badan kita akan rosak. Sedangkan dosa yang ada pada hati itu diibarat seperti satu sakit yang boleh merosakkan jiwa, merosakkan diri kita. Sekiranya kita mendalami dalam hal ini, kita mengatakan kita cuba membersihkan jiwa kita, pengorbanan terkena hari raya korban, kita korbankan jiwa kita untuk mendalami ilmu Allah, membersihkan hati. Seperti mana dicanangkan oleh Al-Imam Al-Ghazali, pertamanya di antara perkara yang baik untuk korban, untuk mendekatkan diri kepada Allah, untuk menyucikan hati, pertamanya ialah dengan kita banyak membaca Al-Quran. Dengan baca Al-Quran, insya-Allah boleh merubah hati. Sekiranya baca Al-Quran, masih tak berubah, masih tak baca sentuh pada hati, cuba kita buat yang semua itu dengan memperbanyakkan solat-solat. Di antara solat sunnah, insya-Allah dia akan berubah hati. Sekiranya dengan solat pun tidak terjadi, tidak juga mengubah hati kita daripada ingat pada Allah, maka yang ketiga juga kita berzikir. Ingat pada Allah, zikir Allah dengan berbagai-bagai cara zikir. Yang sebaik-baiknya dengan sebut la ilaha illallah. Sempurna hari tempat ini juga sempurna sekalian, itu juga berzikir. Di antaranya zikir selepas salat, zikir selepas kita baca Al-Quran, dan di mana-mana saja kita berzikir supaya hati kita menjadi lembut. Kerajaan yang memimpin jiwa kita, memimpin diri kita itu hati menjadi lembut dan dapat mengubah diri kita supaya ingat kepada Allah. Inilah pengorbanan yang lebih akhiri, yang lebih baik untuk kita mendekatkan diri kepada Allah bagi orang-orang yang tidak dapat melakukan ibadah korban, penyembelihan dan sebagainya pada tahun ini. InsyaAllah korban sebuah yang terbaik, mudah-mudahan Allah itu bersama dengan orang-orang mukmin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an ونفعني وإياكم بذلك إن هداية الحكيم وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو السميع العليم. آمين. آمين يا موفق الصالحين وبالله طاعتك
وصلينا على